Dzień dobry, jesteście na kanale Polska oczami Białorusinki, z tej strony Maria. Mieszkamy z rodziną w Polsce, w Krakowie już trzeci rok. W tym filmie chcę opowiedzieć, jakie zauważyłam stereotypy wśród Polaków na temat Białorusi i Białorusinów. Tak naprawdę nie ma ich zbyt wiele. Część z tych stereotypów w rzeczywistości mają miejsce być, jednak postanowiłam nagrać taki filmik i podkreślić, co jest całkowicie błędne i z czym nie zgadzam się. Lecimy. Oczywiście Białorusini mają samoironię. Jednak to słowo bulbasze ma konotację pogardy, czujemy to, więc nieprzyjemnie się tego słucha. Z mojego kanału mogę powiedzieć, że bardzo często dostaję wiadomości, komentarze, gdzie Polacy często wspominają o tym warzywie i robi mi się od tego trochę smutne, ponieważ wygląda to, niby Polakom brakuje pomysłowości w wyrażaniu swoich myśli. Przecież język polski jest bardzo bogaty. Tak, naprawdę, na Białorusi jest wiele potraw przygotowanych z ziemniaków i jest wiele przepisów, wspaniałych przepisów. Jednak, mieszkając w Polsce trzeci rok, nie zauważyłam, że Polacy jedzą mniej ziemniaków niż Białorusini. Wręcz przeciwnie, bardzo się zdziwiłam, gdy zobaczyłam w sklepach osobne rodzaje, gatunki ziemniaków do różnych dań. Gatunki ziemniaków na zupę lub kluski i tak dalej. Przygotowujemy te dania z tych samych ziemniaków, które mamy pod ręką i w razie potrzeby dodajemy skrobie. Myślę, że gospodynie wiedzą, że skrobie można odcedzić z soku ziemniaczanego. Ponadto ziemniaki są równie powszechne w Rosji, w Ukrainie i w innych krajach. Swoją drogą, kiedy udostępniłam film, w którym przygotowywałam tradycyjne białoruskie danie draniki, zostałam zbombardowana komentarzami, że to nie jest danie białoruskie, tylko polskie i słusznie nazywa się placki ziemniaczane. I tylko tak. Czy to nie potwierdza, że nie tylko Białorusini lubią ziemniaki i przygotowują z nich potrawy? Bardzo ciekawe rzeczy na ten temat opowiadał Michał Animpadystow, wybitny białoruski grafik, designer, poeta i tłumacz. Białorusinów w różnych epokach określano nazwami warzyw. Bulw. W Wielkim Księstwie Litewskim szlachta z korony na szlachtę z Litwy mówiła bociwiniarze. W końcu XVIII wieku nazywano nas już nie bociwiniarzami, a buraczkami. Burak to szlachecki czub, a w środku intensywny karmazynowy kolor, symboliczny kolor szlachty w Rzeczypospolitej. W XVIII wieku tradycja szlachecka odchodziła w przeszłość i kulturę szlachecką przyjęła Polska, a Białoruś została bez wielkiej kultury. Kiedy pod koniec XIX wieku poeta Franciszek Bohuszewicz wydaje książkę Dudka Białoruska zawierającą główne postulaty kultury białoruskiej, używa pseudonimu Maciej Buraczek. Animpadystow opowiada, w XX wieku dostaliśmy nowe przezwisko bulbaszy, czyli ludzie ziemniaków. I teraz to ono nas charakteryzuje. Przezwisko bulbasz pojawi się najpierw w radzieckim wojsku na przełomie lat 80. i 90. Mówię przede wszystkim o powszechnym na Białorusi spożyciu ziemniaka. Czy więc Białorusini są jak buraki, czy jak ziemniaki? Białorusini są bardzo różni. Właśnie w tym jesteśmy podobni do bulw, że nie pokazujemy swojego wnętrza. To zależy, o czym mówimy. Krótko, bez wchodzenia w szczegóły. Zdecydowanie wynajem mieszkań w Polsce jest droższy niż na Białorusi. Paliwo też jest droższe, bo aż o 60%. Jeśli chodzi o ceny żywności, to na ten temat już mam filmik na swoim kanale. I przez rok nie bardzo się sytuacja zmieniła, więc proszę, tutaj jest link. Są rzeczy, które są droższe w Polsce niż na Białorusi i odwrotnie. Droższe są na Białorusi niż w Polsce. Jednak nie warto zapominać, że Polacy i Białorusini mają różne pensje.
I dla Białorusinów z ich zarobkami życie na Białorusi nie jest tanie. Przeciętne wynagrodzenie netto w Polsce w 2023 roku około $1030. Średnie wynagrodzenie netto na Białorusi w 2023 roku około $530. Zatem ten stereotyp jest względny. Zależy od tego, kto ocenia, bogaci Europejczycy, czy biedniejsi ludzie ze wschodu, czy samej Białorusi. Jeszcze jedna rzecz. Myślę, że nikogo tym nie zaskoczy. To się dzieje w każdym kraju i na Białorusi też jest tak zwana śmietanka towarzyska, część społeczeństwa, która może stać na drogi samochód, na ubranie segmentu premium, na obserwację w centrum medycznym, prywatnym, na wyjazdy za granicę kilkakrotnie w roku i tak dalej. Więc jeżeli jesteście przyzwyczajeni do luksusu i myślicie, że przyjeżdżając na Białoruś będziecie tam za nim tęsknić, to uwierzcie mi, on tam ma swoje miejsce też. Wiecie, zauważyłam, że ludzie mają tendencję do dewaluacji tego, co mają i chwalenia tego, czego nie mają. Kiedy mieszkałam na Białorusi, byłam absolutnie neutralna w stosunku do białoruskich towarów. I szczerze mówiąc, kiedy była alternatywa, starałam się kupić coś nowego z zagranicy, na przykład z tej samej Polski, polski proszek, polskie kosmetyki albo mięso polskie. To wszystko, co mieliśmy pod nosem u siebie, było niezauważone. A kiedy przyjechałam do Polski i wypróbowałam wiele towarów polskich producentów, zdałam sobie sprawę, że białoruskie produkty, niektóre z nich są naprawdę bardzo dobre i nie pozostają w tyle. No i to samo jest typowe dla Polaków. Widzę, że wielu dewaluuje to, co ma i chwali to, co ma bliźni sąsiad. Ogólnie białoruskie produkty nie są źle, niektóre są bardzo smaczne, niepowtarzalne. O niektórych z nich nawet nakręciłam kilka krótkich filmów na swoim kanale. Natomiast białoruskie produkty nie są całkowicie naturalne. I oczywiście dodajemy konserwanty, różne dodatki, barwniki itd. A krowy dające słynne białoruskie mleko nie pasują się na idealnie czystych i nieuprawianych chemikaliami polach. Gdzieś producent stara się zaoszczędzić i obniżyć koszty swoich produktów, więc nie ma prawa mówić o uniwersalnej naturalności. Jeśli chodzi o populację, to tak. Obecnie populacja katastrofalnie spada. Niestety nie mogę podać prawdziwych danych, ponieważ ich po prostu nie można znaleźć w internecie. Nie da się tego zrobić, bo Białoruś ukrywa prawdziwe dane. Jednak z tego, co słyszałam od osób maksymalnie przybliżonych prawdziwym informacjom, to na Białorusi już od dawna nie mieszka 9 milionów. Krążą pogłoski o 6 milionach. Ale powtarzam, nie ma na to potwierdzenia i oficjalna statystyka jest inna. Jeśli chodzi o terytorium Białorusi, to wcale nie jest to mały kraj. Jeśli weźmiemy pod uwagę, że Europa obejmuje 50 krajów, to Białoruś znajduje się na 14 miejscu pod względem powierzchni. Białoruś jest większa niż Grecja, Bułgaria, Czechy i Austria. Oczywiście imponujące. Szkoda jednak, że jeden znany obywatel przeszkadza w wykorzystaniu potencjału tego wspaniałego kraju. Tak, jest taki stereotyp wśród tak zwanych wielkich znawców historii, którzy naprawdę tak sami się nazywają. Nazwa Białoruś
została wybrana i przyjęta po upadku Związku Radzieckiego jako nazwa niepodległego państwa. Jednak ta nazwa Białoruś istniała już od dawna w średniowieczu. Zaskakująco. Co to mogło oznaczać? Po pierwsze, biały kolor mógł symbolizować wolne, niepodległe ziemie. Po drugie, ten kolor wcześniej mógł symbolizować czystość i prawosławie, w przeciwieństwie do czarnych ziem zajętych przez katolików i muzułmanów. I oczywiście każda wykształcona osoba rozumie, że tereny współczesnej Białorusi wchodziły w skład Wielkiego Księstwa Litewskiego, a tradycje kulturowe, pamięć narodowa w ten czy inny sposób zostały przekazane nam, współczesnym ludziom mieszkających na tych terytoriach. Tak, teraz nazwa się zmieniła. Teraz nasz kraj ma inną nazwę – Białoruś, ale to nie przekreśla istnienie naszego narodu, istnienie naszego języka. Lingwiści określają język białoruski jak odrębny, osobny język. Naprawdę ma wiele wspólnego z ukraińskim, rosyjskim, polskim językami, ale to osobny język. Mamy wielkiego pecha z geolokalizacją i z tym, że nasza świadomość narodowa przez wieki była tłumiona i chęć mówienia po białorusku wciąż jest po prostu wybijana z Białorusinów. Więc proszę nie wpadać w skrajności i nie wmawiać bzdur, niby Białorusini nie istnieją. Cóż, ponieważ białoruska historia i kultura jest bardzo bogata i interesująca, tak jak i polska, pomyślałam spróbować nagrać kilka odcinków na ten temat. Nigdy nie widziałam podobnych treści na YouTubie wśród Białorusinów mieszkających w Polsce i dla mnie to będzie trudne zadanie, jednak spróbuję. Więc bądźcie na bieżąco i nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, aby nie przegapić tych nowych odcinków. Dziękuję ślicznie za obejrzenie tego odcinku. Mam nadzieję, że był interesujący i przydatny. Jeśli chcecie mnie podziękować za ten odcinek, możecie to zrobić przez kciuk w górę albo udostępnienie go komuś, kto może być w nim zainteresowany. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!